fokus kepada dialog yang terjadi antara Nabi Ibrahim dengan Azar, yang dipanggil oleh Nabi Ibrahim dengan panggilan hormat dan juga panggilan kasih sayang, panggilan mengharapkan kebaikan kepada yang dipanggil. Ini mengajarkan kepada kita dua perkara penting. Yang pertama adalah sikap anak kepada orang tua, yang kedua adalah sikap pendakwah kepada yang didakwah, kepada yang ingin disampaikan dakwah atau al-mad'u. Dalam hal ini kita melihat bagaimana Nabi Ibrahim alaihissalam ketika memanggil kepada ayahnya dengan memanggil ya abati. 4 kali Nabi Ibrahim memanggil ya abati. Di dalam bahasa Arab, kalau kalimat ya abati artinya adalah wahai anak, wahai ayah kesayanganku. Kalau dipanggil anak itu ya bunayya atau ya bunayyati, wahai anak yang aku sayangi, wahai anak lelaki yang aku sayangi, wahai anak perempuan yang aku sayangi. Kalau ada sebutan ya ya bunayya atau ya bunayyati, mudzakkar dan muannas, atau ya abadi, wahai ayah kesayanganku. Nabi Ibrahim memanggil ayahnya ya abati, wahai ayah kesayanganku, dan ini adalah usulubul khitab, cara memanggil untuk menarik kasih sayang, untuk menarik perhatian yang dipanggil, supaya yang dipanggil itu merasa nyaman, merasa senang ketika dipanggil, yang kalau selesa dan nyaman ketika dipanggil, mahu mendengar kepada apa yang disampaikan oleh orang yang memanggil. Oleh sebab yang demikian, uslubul khitab ini, cara memanggil ini, menjadi pembuka kepada dialog yang akan terjadi. Kalau seseorang dalam dialog ini panggilannya panggilan kasar, panggilan yang melukai hati, panggilan yang mengundang emosi, yang dipanggil akan tertutup sebelah telinganya untuk dengar. Disebabkan oleh karena apa? Geram dulu kepada yang memanggil, ya kan? Contohnya lah, kalau orang datang kepada seorang yang ada jawatan, yang mungkin dia bergelar dengan gelaran tertentu, ya kan, baik itu gelarannya baik itu sebagai dokter, profesor, atau sebagai datuk atau datuk sri, atau siapapun gelarannya, lalu panggil namanya, katalah kalau namanya Zaid contohnya, dia ada gelarannya, depannya ada dokter, ada profesor, ada datuk, ada datuk sri. Kemudian ada orang panggil, Zaid, aku perlu sesuatu kepada kamu. Gelarannya ada 3-4 sana, tak dipanggil, dia geram kalau tak dipanggil sesuai dengan kedudukannya. Kalau dalam kehidupan kita dengan gelaran-gelaran yang ada ini pun, panggilan itu boleh menyentuh orang yang dipanggil, demikian juga di dalam bala, dalam berdakwah, dalam menyampaikan panggilan itu adalah amat penting. Dalam pendidikan pun juga demikian. Guru memanggil kepada anak muridnya, panggillah anak murid, fulan barakallahu fiik, wahai fulan semoga Allah berkati kamu. Baru tanya soalan, ya kan? Jangan dipanggil murid, hai fulan yang datang lambat selalu, contohnya macam tu. Murid akan tergores perasaannya. Setelah sekali dia pun imam merasa dipermalukan, ataupun nanti murid jadi tak mau pergi ke sekolah lagi. Apa pasalnya guru tu dia cakap macam-macam. Falhasil murid datang tengok guru tu dah geram dulu. Kadang-kadang pun kalau sudah kena kepada hatinya, kadang-kadang sampai ke bila-bila pun tak lupa apa yang dikatakan oleh gurunya kepada muridnya. Tetapi kalau disikapi murid itu dengan uslub, dengan cara yang dapat menarik perhatiannya dan menarik perasaan kasih sayangnya, dengan begitu akan lebih berkesan sepanjang hayat si murid tadi.
Ini Nabi Ibrahim panggil kepada ayahnya, ya abadi. Nah, tengok ya abadi, kenapa engkau lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka syai'a. Wahai ayahku, wahai ayah kesayanganku, kenapa engkau menyembah yang tak dapat mendengar dan tak dapat melihat dan tidak mendatangkan manfaat apapun kepada engkau? Satu. Yang kedua, ya abadi, inni qad ja'ani minal ilmi ma lam ya'tika fattaba'ni ahdika siratan sawiya. Wahai ayah kesayanganku, telah datang kepada aku ilmu wahyu yang tidak datang kepada engkau. Engkau ikut kepada aku, wahai ayahku, kepada jalan yang lurus. Kata Nabi Ibrahim, ya abadi, wahai ayah kesayanganku, la ta'budu syaitan, jangan engkau sembah syaitan. Inna syaitana kana lirrahmani asiya. Sesungguhnya syaitan banyak bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya abadi, inni akhafu an yamassaka adzabu minar rahman fatakuna lisyaitani waliya. Wahai ayah kesayanganku, sesungguhnya aku risau engkau disentuh oleh azab daripada yang Maha Pengasih dan engkau akan menjadi orang yang dekat dengan syaitan. 4 kali. Wahai ayah kesayanganku, wahai ayah kesayanganku, wahai ayah kesayanganku. Ini uslubul khitab, bagaimana kita menyikapi kepada orang tua. Memanggilnya kepada orang tua dengan panggilan hormat dan panggilan ta'zim. Panggilan yang kira-kira kalau dipanggil orang tua itu akan merasa teruja dan tersanjung. Fahimtum? Walihada perlunya adab ada antara orang tua dengan anak, atau antara anak dengan orang tua, hatta dalam uslub al-khitab, cara memanggilnya ya. Macam kita dalam kata-kata Nabi Ibrahim. Ini anak berkata kepada bapak saudaranya Ibrahim kepada Azar. Nabi Ismail putra Nabi Ibrahim memanggil kepada Ibrahim alaihissalam. Ketika Nabi Ibrahim bermimpi mengatakan, ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuk. Wahai anak kesayanganku, aku bermimpi semalam kalau aku menyembelih kepada engkau. Fanzur madza tara, apa pendapatmu? Maka anaknya berkata, ya abatif al ma tu'mar. Wahai ayah kesayanganku, tunaikan apa yang diperintahkan kepada engkau. Tengok dialog antara ayah dengan anak itu penuh dengan sopan santun. Wahakadha selalunya rumah-rumah kita ini uslubul khitab, cara memanggil itu adalah memang perlu ada kesantunan. Jadi memanggil antara anak kepada orang tua kepada anaknya, kemudian pasangan suami istri, suami kepada istri, istri kepada suami. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memanggil kepada istrinya kadang-kadang dengan panggilan yang memberikan sentuhan perasaan, yang mengharmonikan keadaan. Kadang-kadang panggil kepada Siti Aisyah dengan panggil ya Uwaish, kata baginda ya, kadang-kadang ya Aish, namanya Aisyah. Kadang-kadang panggil dengan panggilan yang disukai oleh Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha. Baginda Rasulullah kalau dipanggil oleh istri-istrinya dipanggil ya Rasulullah. Fahimtum? Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menceritakan bagaimana ada panggilan istri kepada suaminya, yaitu memanggil di sini pun bagus juga kadang-kadang itu dipanggil istri panggil kepada suami panggil abang ya, panggil abang. Nah, lebih kepada panggilan hormat juga. Di dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang istri Al-Aziz Mesir, penguasa Mesir, dalam surat Yusuf. Ketika Zulaikha yang berada dalam bilik ketika itu bersama dengan Nabi Yusuf, dan kedua-duanya saling mengejar, dan terbuka pintu, dan di hadapan pintu ada suaminya Zulaikha. Ketika terbuka pintu dan di hadapan pintu ada suaminya Zulaikha yaitu Al-Aziz, maka diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala keduanya yang Nabi Yusuf dan juga yang dikejar oleh Zulaikha
Zulaikha terserempak dengan sayyidaha, terjumpa dengan sayyidnya, sayyidaha. Sayyid ini maksudnya tuan, suaminya. Cuma Allah sebutkan di sini sayyidaha, tuannya si wanita tadi, tuannya Zulaikha. Tidak dikatakan zaujaha, walaupun itu memang apa namanya, suaminya, tetapi sayyidaha, tuannya. Lebih merujuk kepada bagaimana panggilan pun kepada orang yang memiliki hak lebih itu dengan panggilan sopan dan hormat. Orang tua memiliki kelebihan daripada anak, maka dipanggilnya dengan panggilan hormat. Bos yang ada kelebihan dari segi kedudukan, panggilannya pun juga panggilan dengan hormat. Demikian juga suami yang ada tanggung jawab yang besar lebih di sisi Allah Subhanahu wa taala, pertanggungjawabannya khususnya kepada istri, dipanggil pun dengan panggilan yang hormat. Abang yang segi umurnya lebih tua daripada adiknya, dipanggil pun dengan panggilan yang hormat. Wahakadha, adab diajar di dalam Al-Quranul Karim dan juga di dalam hadis Nabi Muhammad SAW.